Moro ye, moro pa miya rum, kabedo abeda, bongo ye, ka jwayo caa, gang beco. Ber lukaka, pwoyo wun i nino ma tin oru-ni, nino 16 me dwe me aboro mwaka 22. Aco ki olona kudiko. Ci arwatte ki vidio pa latin omera freedom fighter Otim Bosnick. Dong vidio ma tin eni ma Otim ocwalo woko ni vidione pe angeyo kono Otim oleko aleka kono Otim onongo ki ka kwene. Kono otimo nongo tam wiye eni-ni ki bot anga? Ci oweko awacci agam dog otim. Gin amito gamo iye dog otim. Bosnick, Apwoyo lokki, apwoyo lwenyi pi kaka, apwoyo bedoni ka ma itye ka bedo iye bot nyara Aryem. Aryem eno ni latin pa lamera an lawala nya pa ya yeri. Aryem obedo i Kampala road, aryem oa ki i Kampala road kare ma kidwoko kidwoko dano odugo ki Tanzania ka aryemgi kimiyo kabedo botgi i barak. Ci apwoyo bene latinna. Kita en tye ka yelle ni egwok in. Dong an amito waco iri wutim lok acel keken pe aryo pe adek pe angwen. Ka itye ka lweny pi kaka Acholi weng, wutim ket woro obed namba acel. Lyec turo yat woko liweng weng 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 ki lake. Ento nino pa lyec tye ma coro lirum tye. Wutim ka itimo gino mo pi kaka wutim wek nyinga an lawala obed to woko ka mapat. Ka itimo gino mo wek nyinga an lawala obed to ka mabor. Wutim can pe kitoro ki ming. An atye ki can mukemo an, an atye ki peko mukemo an. An atye ki kwona kit akwo kwede lalora wic, kit abedo kwede. An pe ayito ngati, an lawala ma jo bayira onywala ni, kal jo bayira weng, dikal jo bayira olu, entire bayira kaka papat pat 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 ngeyo ki Acholi mukene ngeyo. An kadi ngat ayera pe agamo, ento dong igudo ka malit. Gin ma pire tek otim ka iloko gino moni i kom ngati moni, Kel evidence ka maleng. Nino mene ma gamente gugoyo cim ki an lawala i otta ni an ayiny in ki i te lum ka ma in itye ka kane iye bot aryem i Nigeria ni? Nino mene kombeddi eni MTN kwango kin dano, tapping kin dano. Ngati mo keken kacel acel acel oyiny ka cim ma an atye ki cim ma an aloko ki gamente nyo an atye ka lok ki gamente. Otim wek awacci ba, in inena ni ka yang Rubanga omiya aruko long calo in iruko long-ngi, kono bom bom malyet i Uganda ma pe gutte. Otim awacci ba. Ento lagwok pe tuko ki cak me i lawote. Nying dano, lutino pa dano eni, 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 eni ma in iri kede ni oko liling, ling, ling, ling i dogi ni. Wutim ne lok ka iloko wek dano ocak genni, dano obed ka ada i komi. Eviden ma megi kel woko. Calo an, nino ma an aloko kede ki gamente kel woko. Wutim, akwanyo gini eno ni atero bot, atimo, apenyo kakana. Ka atimo gin enoni kakana forgiving an pi destroying gin. Wutim ka in ineno momot in aye tye the big destroyer. Icito icamo cen adi kombeddi gamente omini campaigning itimo jami weng otim. Kombeddi cene enoni olalo. Aya okin ma in icito ka cung kukin okin wat. PP watti. In icito ka pyem i dul pa PP me lweny. Lweny-nyi eni mono ma in ilwenyo ki dano lumuku ni, Latinna, lweny-nyi bigik ka kwene? Roco lin otimmi eni-ni ma in ilano-ni. Roco lin cwinye tar calo awal cak. Rojoline cwinye tar calo awal cak Rojoline atiko paro piri. Yeta tin in dong iwaco ni an aloko i nyini otim, awaco bot aryem ma in itye wun aryemo bedo lakacel. Akwero lok kom Rwot. Rwot kit obed nining? Rwot kit obed nining? I wi lobo-ni, gin mo matek calo woro peke. Rubanga aye pe omiyo ni Rwot obed i kom kom-mi eni, to ot jo bayira, wora acana ocito oto oko, oweko Rwot ki pii ki tol i cinge, oweko Rwot oleyo tin kom ma wonne. Dok Rwot pe ange ka Rwot eni onen twero yeto ngati dok onen bene tye ki kero me yeto Acholi, kita an lawala aloyo eni-ni angeyo kede ki i dyekal twa jo bayira. Pingo myero wuket etrec mono wun Acholi? Tir pa Acholi bibedo ka wene lakacel. Lwenya in ilwenyo ni ka kombeddi in itye ka poko ki dano liweng otim. Lwenyi ni ilwenyo piri keni, kadi ilwenyo ni myero ikony gang. Otim an atye ki cak i kore calo omini aryemo. Otim wek nyinga, otim wek nying Roselyn arac. An lawala cinga tar ma otim ka awaco akal bur wan kedi. Ipo bur lokke ki long. Wutim lweny eni in imako matek kun co kun co. Mak en otino awacci pe ituk ki nyinga an lawala. An atye ki can muromo koma. Doggola pa wora oloreko ki to pa Lubanga. Atye alweny i ot kena. Ci wutim penya ki nigana. Cente moni-ni ma gamente obimiyo bot lawala-ni wang ceng oter ci oter mabor. Anwoyo wang ceng oter cente pa gamente mabor ki bot an lawala. Wang ceng oter cente eni-ni, wutim pe lana culi ba. I lweny ikato i kom lutino pa wany kuman itye ka yetogi pat. Ilokke dok ikweyo oko, oo kono ngo, kono ngo. Rubanga miyo mapapat, ruu mapapat. Ka Rubanga tin omiyo, pingo in itye ka lok iye? In bene nongo kimini, pingo pe dong imak tonge eni matek otim? Lany ngwinya nyo yet an nongo yet koma oko liweng yet ke otim. Jo pa yer aye onywalo an. Otim pa ryemo. Otim pe angeyo ka lacer onywali. Ka lacer onywali otim ko ilok dogi ba. Lok dogi ba, pe item ba, pe item ata otim. Luwer Northern Uganda ni eni ni ma in iketo iye cwiny, iketo iye cwinyi ni wer ki langar acel acel tye ki talent ma mege, tye ki doge, tye ki kit kwiri ma Lubanga omiyo i lok me wer. Man icoko luwer Northern Uganda gi kono ocai gi iketo ocai o kenyo, ocai gi ma be pe kwiya wa lok, ocai gi ma be pe timo kit gino, ocai en aye the best producer. Itingo odong Romeo gi, gin odong gi ka odong gitye ka timo project gi, in dong imito idil gi dong i agulu gubed gunen gukur ni otim ko obino cake ki project gi, lutino luwer me Northern Uganda, wun luwer me Northern Uganda ka wubedo ka winyo lok otim nongo wiwu lit. Wumak gin ma Lubanga ominiwu i cingwu calo weapon en aye wer, wer en aye spear, wer en aye jami weng, wer en aye tetel koko winyo. Wutim wek nyinga obed to cen. Kel eviden moni ma gamente oloko keda ni an lawala ange. Wutim wek awacci an lawala pi kakana, kakana, kakana an lawala. Tekke igudu i cubo me rok. Megi tye ka tuko ba. Tuk ba. Tuk dini dini ba otim. Tuk dini dini ka ma itye iye ni twon co. Megi tye i yo, ibinongone. An lawal otim ibikwayo kica bota ma imulo amula. Nine tye ba, yet ngwinya be oweng, yet jami weng kite waco ni iweka aweka ibiyene yet an. Otim ka cinga eni ni omako cene pa gamente nyo gamente otingo cene gi moni gimina. An atye ka to ki can na otim. Akwo i otta ki canna, ka kecca nine oromo abuto kec. Ka nine tye atimo jamina weng acane ki cinga. Ma jo ayera nywala kede. Awacci, migi dong oromo kom dano oko. Lalweny ena kilwongo ni freedom fighter ni pe ca ducu itiko bedo ka loko lok gopa madongo. Itiyo lok man ling ireto, itiyo lok man ling ireto, itiyo lok man ling. Otim ni in ka in ikwiri ba, nongo myero ibed to mot. Ka imito penyo kony kit anino ca ipenyo kony awacci ni koma lit pe aromo konyi. Otim pe iloko dok ni me yet. In pe iromo yeto an, kadi iyeto ngwiny an, nongo iyeto ngwiny aryemo. Awacci wutim a warning in, wutim wek abed ki canna kit aloro wiya i otta ki canna-ni. An pe acato canna boti, an pe acato pekona boti. Cwinya cwer lokki ma iloko marac otim. Medde ki lokki i kom Acholi. Dano ni weng iryeyo oko weng Rwot iyet ibano iketo oko kenyo kono ikato i kom Faro nen gi kenyo kono ikato i kom oto donga gi kono ikato i kom kono anga gulanya gi kono anga gi kono okol gi akol gi in mono acel ibiyeto Acholi ni oweng ki i wi lobo ni. Dano otim ngo otim? In mo jutu peke, jo labongo peke ma myero kong gupwony in dong. Kede lacere moni ka tye latin ma lacere onyomo mine biyeto biyeto kit alany eni me lele wi lacere wa ki i ngom, lacere ming. Lacere obedo dano ma kwiri. Wutim juk dogi ba, wutim mak berek ba. Wutim piny en aruu-ni, ruu nine ruu ki long. Ninone tye ma in obiruu boti ki long, pe angeyo kica kit ibikwaye kwede. Awaco an lawala bot wun lukaka, wutimo juk doge i koma, wutimo juk doge, wutim pe ngeyo kit a an atye ka lanne kwede, wutim pe ngeyo kit acwer cwiny ma an to oneka kwede ki i gang twa. Wadina weng, lumegina weng oto ki i ngeta. Otim an pe lakuc calo in. Cene pa gamente otim pe agudo. Pe ilok i koma.